Kei te pukuriri tonu ngā kaimahi o te Wāpu o Tāmaki Makaurau, kua poroa nei ō rātou tūranga mahi. Kei te whakapono rātou kei te takahi te wāpu i te ture. Te taonga o taku ngākau, ko taku raukura e. Koinei tāna e āwanawana nei i tēnei wā, ka pēhea tana pēpē a Raukura Takuira ki te poroa tāna mahi. Me awhiawhi mai taku raukura hōhā e. Ka uaua, āe, kāre e kore, heoi, ehara mā te Mā te amuamu, mā te tangi rānei e whakatika. Ko tēnei uri o Te Arawa tētahi o te 300 tānata kātahi anō ka rono, ka poroa ō rātou tūrana mahi. Hei tā te uniana, ko nā whakahaerena o te wāpu, he takahi kē i te ture. Nō reira kei te whai āwhina rātou i tēnei wā ki te tiro i tēnei take. Kai tā mātou taha e kaha ana i tēnei wā, heoi kāre anō kia Tino haria atu i ngā āhuatanga katoa ki te kōti. Ko ia anake kei te whiwhi moni mō te whānau, nō reira he rono kino tēnei ki tōna hoa ranatira. Don't think these words I'm allowed to say on camera. um, I was stressed at first and it was very, very hard, but it's been a long time coming. Nā wai i hē, kātahi ka hē kē atu. Ko tōna pāpā anō hoki tētahi o nā kaimahi o te wāpu, 12 ōna tau ki reira. Mōku he āhua uaua ki te whai mahi, nō te mea he āhua karaua ahau. He ono wiki te roa ka tatari rāua mō nā whakahaerena a te uniana i roto i te kōti. Enari kāre tēnei pāpā i te hiahia kia pohara te pūkoro. Tēnā pea ka tahuri atu au ki te, ki te whare wānanga. Hoi anō, he, he tiro ki ngā huatanga katoa e, e whai oranga ai. He 11 miriona tāra ka tītarihia e te wāpu o Tāmaki Makaurau ki nā kaimahi nei. Ko tā te whānau Takuira, ka porotēhi tonu rātou kia panaia rātou i te wāpu. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.